Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: азакәанқәа еиуеиԥшым ақәҵарақәа аиқәшаҳаҭрақәа ратификациа рзура. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа апарламент шықәсыктәи русура аихшьала ҟаиҵеит. Иҭахаз рыцыԥхьаӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашҭаҿы иҭарҳаит 94 ҵла иҭахаз арҵаҩцәеи астудентцәеи ргәаларшәараз. «Аԥсны ацқьараз» абри адевиз ала атәыла зегьы аҟны имҩаԥысит арыцқьаратә усурақәа. Мшаԥымза 12 рзы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа аусура иалагеижьҭеи шықәсык ҵит. Ари аамҭа иалагӡан русура аихшьала ҟаиҵеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Апресс-конференциа аартуа Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит апарламент адепутатцәеи ҳҳәынҭқарреи рзы ари ашықәс даара ишымариамыз. Ари ашықәс аҭаӡараҿы иалҵыз апарламент иалшаз ыҟоуп, иалымшаз ыҟоуп. Асессиа еилатәарақәа зегьы рҿы ажурналистцәа шәалахәын, ҳусура атәы здыруа шәмаҷӡам. Иагьа ус акәзаргьы, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент шықәсыктәи аусура аихшьала ҳарҭ иӡбарц зҭаху шәыҟоуп, ҳалхыҩцәагьы азыԥшуп ҳусура атәы зҳәо аинформациа. Абарҭқәа ирызкуп иахьатәи ҳаиԥылара. Апарламент аусушьа дазааҭгыло иҳәеит рашәарамза 2017 шықәсазы ишышьақәыргылаз аилакқәа реилазаара. Сынтәа урҭ ирыцлеит даҽа ҩба. Иара убас еиҿкаан еиуеиԥшым апарламенттә комиссиақәа. Аҳәынҭқарратә Думеи Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи русеицуразы иаԥҵан акомиссиа. Ирыхәаԥшит 35 закәанпроектқәа, урҭ рахьтә 30 рыдыркылахьеит, хә-проектк аус рыдуларазы аилакқәа рҿы ишьҭоуп. Жәлар Реизара адепутатцәа ратификациа азыруит Аԥсни егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла русеицуразы акыр аиқәшаҳаҭрақәа. Народным собранием ратифицировано семь межгосударственных соглашений, в числе которых о порядке формирования и деятельности совместного информационно-координационного центра органов внутренних дел, о сотрудничестве в области обеспечения лекарственными препаратами и медицинскими изделиями отдельных категорий граждан Российской Федерации, постоянно проживающих на территории Республики Абхазия, о сотрудничестве в области организации страхования граждан Российской Федерации, постоянно проживающих на территории Республики Абхазия, в системе обязательного медицинского страхования Российской Федерации и оказания им медицинской помощи в медицинских организациях Российской Федерации. Ари ашықәс иалагӡан аԥышәа аимадаразы Аԥсны иаҭааит Шьамтәылеи Лугансктәи ареспубликеи, Приднестровиа Молдавиатәи ареспубликеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи уҳәа егьырҭ ареспубликақәа рҟынтәи Жәлар Реизара адепутатцәа. Иара убас Аԥсны апарламент адепутатцәа ирылахәын акрызҵазкуа аҳәаанырцәтәи аусмҩаԥгатәқәа. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ирҭиуаз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Валери Кәарҷиа. Ашәҟәы иҭагалам абџьар ажәлар рылгара азҵаара акрааҵуеит апарламент аҿы ишьҭырхижьҭеи. Уи аимак-аиҿак ахылҿиааит ауаажәлар рыҩныҵҟагьы. Иахьакәзаалакгьы, изакәызаалак, иарбанзаалакгьы, џьара закәанк ыҟазароуп уаҩы дҳәаақәызҵо. Аха ажәлар абџьар рылхра сара макьана уи аамҭа ааит ҳәа сгәы иаанагом, сагьадгылаӡом. Егьирахь, иара ажәларгьы нас уажәшьҭа иашьцылахьеит, аҩны иҵәахны ирымоуп, аӡәгьы издырӡом шаҟаҩы имоу, ауаа шәоит, афиксациа ҟарҵар, ирымхны иргар ҳәа. Убри ауп ԥыхрагас иҟоу. Валери Кәарҷиа апарламент аусура аихшьаала зыҟаҵо иазгәеиҭеит иҳамоу азакәанқәа ишрықәныҟәатәу. Иагьарааны иалацәажәахьазаргьы, иахьа уажәраанӡа изалыршамхеит апарламент адепутатцәа реилатәара аԥсышәала амҩаԥгара. Ари аус зыдуланы, ихымԥадатәны иҟаҵатәу акы акәны дахәаԥшуеит Жәлар Реизара аиҳабы. Депутатк иаҳасабала уаанӡагьы иахьагьы хьаас измоу среиуоуп саргьы. Даара ҳҭагылазаашьа бааԥсуп. Абра аизараҿы ирасҳәеит, ажәлар интеллигенциа даара акыр игәжәажәо иҟоуп, абра иҳадеизо иҟоу, абас ауп иҟоу, изыҟашәҵо ҳәа, абри абас азҵаара шықәдыргыло жәдыруазаап, саргьы убра снеины срыдгылоит ҳәа расҳәеит. Аԥсуара ҳбызшәа изыҳәан згәы былуа аӡәыр дыҟазаргьы изызгоит, иаҳҭаху, иаҳҭахым ҳбызшәа. Уаҳа ԥсыхәа жәлаҳаӡам. Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьарахь алхрақәа мҩаԥысит 25 2017 шықәсазы. Жәлар Реизара актәи аилатәара мҩаԥыргеит мшаԥымза 12 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҵабалтәи арратә хысырҭаҿы ихыркәшан акоманда штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирылахәын Гәдоуҭа араион арезервтә бригадеи аполки. Аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа дахылаԥшуан Аԥснытәыла ахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Иахьа адунеи аҟны ианҭынчрам, аҵак ҷыда аанахәоит атәыла ахьчара азҵаара, хадаратәла уи знапы иану арбџьар мчқәа роуп. Ҩымш раԥхьа Гәдоуҭа араион аҟны излагаз акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа иахьа ирыцҵан Гәылрыԥшь араион Ҵабалтәи ахысырҭаҿы. Ҩымш Гәдоуҭа араион ҳаҿын, уи ақыҭақәа, уи агород, 21 рҟынӡа аҟан ақыҭақәа рҿы ҳашьаҟауаа ахьеизоз, иахьгәаҳҭоз, иахьҭарыҩуаз, уа ирхианы ақыҭақәа рҿы иаҟан иахьнеиуаз издызкылоз ауаа алхны. Нас убри адагьы еиҭа атехника. Гәдоуҭа араион арезервтә бригадеи аполки рнаҩс аҽазыҟаҵарақәа убасгьы ирылахәын Аԥснатәыла ахьчара аминистрра артиллериатә ар ргәыԥи, Очамчыратәи, Гәдоуҭатәи архәҭақәа рминаршәгатә батареиақәеи. Дара дҵас ирыман ашьхала ижәылоз аӷа ахымца ижәҵара. Арезерв аруаа шьыжьнаҵы ирдырбон абџьар ахархәашьа, рҿаԥхьа иқәдыргылон инагӡатәыз адҵақәа. Иахьатәи аҿар иазҳау игыланы иҟоу, абџьар зкратәы иҟоу, ҳара иҳахәаԥшуеит, абарҭ аибашьра иахыст, абарҭ шԥаҟоу, ишыҟарҵоша, ишԥахәацоша. Ҳарҭ ҳҽахаҳкуа ҳалагар, нас ҳазегь уск-уск ҳауеит, уск-уск ҳамоуп, ҳҽахаганы абаа иҳалшом, аамҭа ҳамам ҳҳәар, аҿаргьы уи ауп ирҳәо. Сара даараӡа иџьасшьоит, иахьа иҳавагылан абра ихәаназ ахәыҷқәа, ихәыҷқәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, 20 шықәса зхыҵуа макьана дхәыҷуп, рызегьы изҿлымҳауп абри арратә анаука. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа аибашьра аветеранцәа реиԥш ирылахәын ааигәа арратә маҵзура зхызгаз аҿаргьы. Иахьа абыржә раанӡа ишызбо ала, ибзианы имҩаԥысуеит, ибзианы рхы аадырԥшуеит ҳрезервистцәа, ҳзықәгәыӷуа, Гәдоуҭа араион аҟынтәи иааны абра иҳамоу. Аԥсны афырхаҵа, Птур ҳәа изышьҭоу атанк ԥжәагала ихысуа Гәырам Ҳагба иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа есышықәса рымҩаԥгара аҭахны ишыҟоу. Бзиоуп, ашықәсгьы цоит, аамҭагьы цоит, ҳаргьы хәыҷык ҳашықәсгьы неиуеит. Иахьа ирбааит аҿар абри ҳазҭысыз. Иахьа сара иџьашьаны срыхәаԥшуеит, иҳавагылан абарҭ ахәыҷқәа, иҟаҳҵо рбоит, даргьы абас имшәаӡакәа ихысны ирбар бзиоуп, ҳаԥхьаҟагьы цәабзиара ҟаҵаха. Ҳаԥсадгьыл иаҵагылоу дара роуп, ирбааит, ихысааит, усҟан сгәы рызҳаны срыхәаԥшуеит иахьа. Узыԥсахуа ҳәа аӡәыр дыҟоума макьана? Ирҭахқәоуп, аха нас урҭгьы дурбароуп, идирҵароуп, иахьа сахьрыхәаԥшуа ирҵаратәы иҟоуп, иагьырҵоит. Иаалырҟьан Ҵабалтәи ахысырҭаҿы анаҟә шхылазгьы, аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз рҿаԥхьа иқәгылоз адҵақәа зегьы нарыгӡеит. Ацәҟьарақәа убасгьы иреихсит ажурналистцәа. Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит, арезерв ахь иҟоу аруаа еснагь рҿаԥхьа иқәдыргылоу арратә дҵақәа рынагӡара ишазыхиоу. Бара аҷкәынцәа аҿарацәа даара ирацәоуп, даараӡа ҳаигәырӷьоит, еибашьқәаз уи еилкаауп. Шәара ишәхыжәгахьоу Гәдоуҭа иаашәҵахьоу аџьабаа уи аӡәгьы изҳәом, аӡәгьы дахцәажәарангьы дааӡам. Сиздыруеит ибзиаӡаны, шәара шәакәмызгьы. Аҷкәынцәа Гәдоуҭа аԥхьа аӷьеҩҳәа игылақәаз, абри избақәаз, вот еибашьқәаз, аџьабаа дуӡӡа збахьоу шәоуп. Ҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалзкааз иранашьан атәылахьчара аминистрра аҳаҭыртә шәҟәқәа. Сынтәа иалагӡан убасгьы иазгәаҭоуп акымкәа ас еиԥш арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәыдаагалоу анҵамҭа изкуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҳтәылахь хатәгәаԥхарала иааз Анатоли Филатов. Иара иҭоурых даҽакы еиԥшым, зыԥсҭазаара акыр шықәсқәа адәаҟны изхызгаз, ихаҭара зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа зегь зцәыӡыз аибашьҩы иҭааит ҳҭыхратә гәыԥ. Изеиԥшроузеи иахьа иара иҭагылазаашьа, насгьы иалыршахама идокументқәа рышьақәыргылара? Абарҭқәа зегьы еилкаахоит анаҩстәи анҵамҭаҿ. Хатә гәаԥхарала Аԥсныҟа еибашьра иааз Анатоли Филатов иҭоурых хышықәса раԥхьа телехәаԥшрала еиҭаҳҳәахьан. Усҟан анҵамҭа анизаҳкуаз иҭагылазаашьа даара ибааԥсын. 40-тәи ашықәсазы ииз Анатоли Филатов дынхон Урыстәыла. Анаҩс Аԥсны аибашьра ианалага, хатә гәаԥхарала иаауаз аибашьцәа дрыцын иаргьы. Изныкымкәа абаталионқәа иԥсаххьан, дхәын ҩынтә. Аибашьра ашьҭахь иаразнак аҩныҟа дзымцеит. Ихьӡ зҳәоз ашәҟәқәа зегьы аӡы иагеит Гәымсҭа ианыруаз аамҭазы. Уи иахҟьаны аҳәаа дзахысуамызт. Нас принимал Ардзинба, ещё на Псоу, когда приехали. Вот он принял. А потом два или три командира менялось. Даже и фамилии не знаю вообще. Хыҵакырҭак иашьҭаз Филатов Кындыӷ ақыҭа ԥсыуа ҭаацәарак ахь днанагоит. Ԥшьышықәса раҟара аҩнтәы усқәа рыҟны дрыцхраауан, аха нас уантәи дцоит, ҭыԥк аҟынтәи даҽа ҭыԥк ахь днанаго. Аҵыхәтәаны зынӡаск адәахьы даанхоит. Уи нахыс нхарҭас имаз, амшын аԥшаҳәаҿы иргылаз апалатка акәын. Ҩышықәса раҟара уахгьы-ҽынгьы уаҟа дынхон, ишьапқәа ихьуан, аарлаҳәа деиҭаҵуан. Ауаа изааргоз афатәқәа рыла акәын иԥсы злаҭаз. Хатә гәаԥхарала еибашьра иааз зегь зцәыӡыз Анатоли Филатов анаҩс згәыра зу ауаа рыбзоурала даднакылоит Гагратәи ареабилитациатә центр. Уи нахыс шықәсқәак ҵит. Абар иара даауеит ԥшьаала уадабжьара дыҩналаны, уадак аҿы ицынхо иҩыза диманы. Илакҭа ихубаалоит аԥхарреи абзиабареи игәаҵа ишҭоу, иааигәара иҟоу аҳақьымцәа ҭаацәаны ишизыҟалаз. Амедеҳәшьцәа ирҳәоит уажәы Филатов игәабзиара акыр ишеиӷьу. Амала ацәажәара ицәыуадаҩуп, ииҭаху изҳәартә дыҟам. Аԥхьа данаарга, исгәалашәоит, иахьеиԥш, дара дчымжьын дааргеит, даже ихы изымдыруа дыҟан. Апалатаҿы дҟаҳҵеит, апалата бзиа иҟан, со всем удобством, аӡыршы, ифатә ара изааргон, лечение ара иҟарҵон зегьы. Пищеблок есқьынагьы, зны-зынла даже афатә изыҟарҵон хаз ҷыда, иара ииҭахыз. Ицхраауан. Ӡәы игәы инирхеит ҳәа са сгәы иаанагом. Есымша аврач есышьыжьымҭан инеин дырбон. 78 шықәса ирҭагылоу абырг иахьазы ицәыуадаҩуп адәахьы данынхозтәи ахҭысқәа игәаларшәара. Уи даназхәыцуа, игәы ԥшаауеит, аха шьҭарнахыс гәырӷьарак изацлеит. Ихьӡ зҳәаша ашәҟәқәа реиқәыршәара алыршахеит аибашьра аинвалидцәа республикатә ассоциациа абзоурала. Уи ахаҭарнакцәа Аԥсны атәылахьчара аминистррахь иадҵаалеит. Уаҟа ирылдыршеит архивқәа шьҭыхны ихаҭара ашьақәыргылара, аибашьра зҽалахәыз аилкаара. Абар Анатоли Филатов иҩызцәеи уахи-ҽни ихылаԥшуаз аҳақьымцәеи рыгәҭаны иара инапаҿы идыркит Аԥсны атәылауаҩ шәҟәи аинвалидра актәи аҩаӡара зҳәо ақьаади. Живи и здравствуй. Держи. Шьҭарнахыс иара дыԥхьаӡоуп Аԥсны датәылауаҩны. Анатоли Филатов иуа иҭынха ахьыҟам иахҟьаны анхарҭа ҿыц ахь диаргоит. Ашәахьа инаркны иара дынхалоит Аҟәатәи абыргцәа рыҩнаҟны. Абас ауп ишыҟоу хатә гәаԥхарала иааз аибашьҩы иҭоурых. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҵараиурҭа астудентцәеи аусзуҩцәеи рыхьӡала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашҭаҿы еиҭаҳан «Многоплодник» захьӡу аҵиаақәа. Ари аҩыза аԥшьгамҭа ҟарҵеит аҭоурыхтә факультет астудентцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акәша-мыкәша изызҳауа аҵлақәеи аҵиаақәеи рхыԥхьаӡара иацлеит. Иахьа шьыжьнаҵы астудентцәеи арҵаҩратә еилазаареи еидгыланы «Многоплодник» захьӡу аҵиаақәа реиҭаҳара нап адыркит. Аиҭаҳатәқәа 94 шьапы ыҟоуп. Дара Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵараиурҭаҿы аҵара зҵоз астудентцәеи арҵаҩратә еилазаара ахаҭарнакцәеи рыхьӡала еиҭаҳауп. Иахьа аҿар астудентцәа аҭоурых афакультет инициатива иҟаҳҵаз ала, абас напы аҳаркит, агәаанагарагьы ҳамоуп, иара ишақәнаго инагӡаны еиҿаҳкаап ҳәа. Мышкызны нас ари иԥшӡахап, аҿар иҵегь зызҳауа ԥхьаҟа аҵара зҵараны иааиуагьы ирбап, ираҳап, абри ҳара гәалашәак аҳасабала иҟаҳҵаз аҭоурых иазынхап. Ауниверситет ашҭаҿы рмыругақәа шьҭыхны аџьџьаҳәа аус руан астудентцәеи арҵаҩратә еилазаареи. Аҵиаақәа реиҭаҳараҿы доусы илагала ҟаиҵон. Аҿар ирҳәон ас еиԥш иҟоу аус аҽалархәра дара рзы шгәахәара дуу. Ҳазегьы абра иҳалшо ҟаҳҵо. Хашҭра рықәымзарц ҳаԥсуаа аҷкәынцәа ҳара иҳақәԥақәаз ахылаԥшра аҭахуп арҭ аҵиаақәа, аха нас уеизгьы ԥыҭрак шықәсқәа анҵо ҳахәыҷқәа нас арахь иныҟәо ианалагалак ара нас ирбалоит абри, нас ирҳәалоит ҳабацәа иҭарҳаит абарҭ ҳәа ма абас. Ҳара астудентцәа ари ианҳаҳа гәаҳәарыла иҳадаҳкылеит, абра изызку ҳхы ианаҳгалак, ҳаԥсара ҳхаршҭны аус ҳуеит. Ари уажәы еиҭаҳаны нас уаҳа уахылымԥшуа иҟалаӡом, ари ашьҭахь ԥсшьара ҭыԥны иҟалоит, ара астудентцәа аҭалоит, ицалоит, насгьы иара ҳацклаԥшлоит. Ажәакала, зегьы ирылшоз ҟарҵон аҵариурҭа ашҭа ариаҵәаразы, ари аус аԥшьызгаз ражәақәа рыла урҭ наҟ-наҟгьы иахәҭоу ахылаԥшра рыҭахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. 1994 шықәса мшаԥымза 14 рзы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба инапы аҵаиҩит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәахтә маҵзура аԥҵаразы ақәҵара. Ари арыцхә ԥхьаӡоуп аҳәынҭқарратә шәахтә маҵзура аԥҵара иамшны. 2002 шықәсазы Аԥсны Ахада иусԥҟала иара еиҭакын ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрра ҳәа. Рзанааҭтә мшны ҳәа азгәаҭо ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрра араионтә инспекциақәеи ахадаратә усбарҭеи русзуҩцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу иҭахаз рбаҟа амҵан. Аихьӡарақәагьы иӷәӷәаны иҳамоуп, иҳаман, иҳамоуп иахьагьы, исҳәар ҟалоит, лҵшәа бзиала ҳаԥылеит абри ҳныҳәа. Иахьа ҳара ҳшәахтә амаҵураҟны абас еилаланы иҟоуп аԥышәара змоу аусуцәа, аҿар иӷәӷәаны иҳамоуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан, ирацәаны аҿар ҳколлектив иалалеит. Ушьҭа аԥышәагьы змоу ирацәахеит. Иҟоуп убас аҿар аиҳабыра аҭыԥқәагьы аанызкыло. Зегьы ҳколлегацәа ирыдысныҳәалар сҭахуп. Иахьа аус зуо, апенсиахь ицазгьы иҟоуп ирацәаӡаны, убырҭгьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, избан акәзар, рџьабаа дууп, иҟарҵаз имаҷӡам. Аҟәа ақалақь ахадара иҟанаҵаз аԥшьгарала аҳҭнықалақь арыцқьаразы аусурақәа мҩаԥган. Уи рхы аладырхәит еиуеиԥшым анаплакқәа русзуҩцәа, ақалақь ахадареи ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Иҳәатәуп арҭ аусурақәа зхы рылазырхәыз ақалақь иаланхо ауаа рхыԥхьаӡара шмаҷыз. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ақалақь еиуеиԥшым аҭыԥқәа ррыцқьаразы идәылҵыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шырацәамызгьы, ирылдыршаз маҷым. Аҵлақәа реилыхра, аҳаскьын архра, агәам ақәгара уҳәа аусурақәа мҩаԥган. Аҟәа ақалақь ахадара аусзуҩцәа рхы иадырҵеит Аҟәатәи ашьхахь уназго амҩа иаԥну аҭыԥқәа ррыцқьара. Урҭ аусмҩаԥгатәқәа ихы рылаирхәеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиагьы. Шьыжьы инаркны махәҿеилҳәала араҟа аусурақәа цон, идрыцқьеит амҩадуқәа, идырхит аҳаскьын. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит сынтәа ақалақь арыцқьаразы аусмҩаԥгатәқәа акырынтә еиҿыркаараны ишыҟоу. Игәы иалан иазгәеиҭеит ақалақь арыцқьаразы ицәырҵыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ахьмаҷыз. Ҳара ақалақь иаҵанакуа аорганизациақәа урҭ ҳара еиқәҳаршәеит, ҳҳәап, пивзавод дара рхазы дара иаархәеит, торговая палата рхазы иаархәеит, убас дара рҽеиқәдыршәеит. Нас ишыжәбо ала, ара, нас, агәам рацәоуп, ара иҟаҵатәу аусқәа рацәоуп, ақалақь иаҳа иазымариоуп, нас, техникала, егьила ҳара иаҳа ҳазхиоуп ара аусура азыҳәан. Уи азын ҳара ҳхы иадаҳҵеит абри аҭыԥ. Абар шықәсқәак ҵуеит ахақәиҭра ашҭа иаҵанакуа абаҳча рыцқьара ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахахьы иагеижьҭеи. Уи аусзуҩцәа ақалақь арыцқьара аус еснагь ҭакԥхықәрала иазнеиуеит, иахьагьы араҟа аусурақәа мҩаԥган. Ари ҳара ҳақалақь ауп, Аԥсны бзиа иаҳбароуп, ҳара иҟаҳамҵар аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Иара убасгьы Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата есышықәса имҩаԥнагоит абас иҟоу арыцқьаратә усурақәа. Иара ари апарк рызегьы, абра ижәбо зегьы зрыцқьо апалата ауп. Нас ауаа исуеит ара есыҽны, ицқьаны ианыҟоу ргәы иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ақалақь ҳахьналс-аалсыз ауааԥсыра ахьынхо аҭыԥқәа ррыцқьаразы аӡәгьы ддәылҵны дҳамбеит. Аҟәатәи ауараш ршырҭатә зауад аусзуҩцәа ракәзар, дара рнаплакы иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәа арыцқьара рхахьы иргеит. Уи аиҳабы Амра Ануаԥҳа лажәақәа рыла, аусутә даара ирацәан, иааидкыланы хә-машьынак агәамсам ықәыргеит. Ҳара ҳақалақь ацқьара ҳазҿлымҳазароуп, уи азы досу иҳалшо ҟаҳҵалароуп ҳәа азгәалҭеит лара. Рыцқьара мацара акәӡам, агәамсам ақәгара мацара акәӡам, ара аҵлақәа ҳарҟәыдит, аҵлақәа ҳшәит, иара убас ақалақь даараӡа иҳацхрааит атехникала, ҳаргьы амыругақәа рыла ҳаиқәшәан. 100-к инареиҳаны аусуцәа ҭыҵит иахьа. Ҳара ҳусуцәа рыдагьы убас иҳадҵаалоз рацәаҩын, егьырҭ анаплакқәа рҟынтәи иҟан иара убас ашкол хәыҷқәагьы, урҭгьы даараӡа аџьабаа рбеит. Аиашазы, баша ирымҳәозаргьы ҟалап, ацқьара ахьыҟоу лассы-лассы иахьеилдырго акәӡам, агәамсам ахькармыжьуа ауп ҳәа. Ус анакәха, ақалақь ацқьара зыбзоуроу уи иаланхо ҳауп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аилыргаратә усурақәа мҩаԥган иара убас Аԥсны егьырҭ ақалақьқәа рҿгьы. Гагра ақалақь ауааԥсыра агәалаҟазаара бзиа рыманы идәылҵит рыкәша-мыкәша дрыцқьарц, еилдыргарц. Ақалақь иалсуа аҵлақәа иҩаз рымахәқәа хҵәаны ирбылуан. Иара убас амшын аԥшаҳәаҟны агәамсам еизыргон. Арыцқьарақәа ирылахәын ақалақь ахадара анаплакқәеи рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Ақалақь анапхгара ражәақәа рыла, ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит ҳазну амза анҵәамҭаз. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Уахынла маҷк ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 7-12, ҽынла 13-18 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.